bos. Oi. Oke guys, nong nok nih nok map nok lian direct root of hymen nok tangkaba nok ang recording hymen ni recording kakna hantong ko sekali ya. Oke guys, seng degree college gana usok ya. Gaseng tabu khumlung tithangnai sompanogo tui ke yang mon photo ke guri unyai seng nogo phainai ke tai manai no bo scooty phirma nango kakaba seng samung actually samung nangi si phayo motor blog khainani nini ang phaimon je apna an motor blog rok baheng kana rok comment khaikya sadi pa satung butung mani aske satung tungo pora pokrok samani scooty sal kesan kechakona aram naga aske satung tungo aske tungo ma ang nogi noko purbo tui hinise lira rasa nangi pai tar bahan hai scooty sal tui kang mani ge dung malu kisa bathaki nai tui nangi nai sengthai sinai ge to banai tungi sini blog ayasa ang motor blog rok asal wajib no khaisi ge to tabuk khaikya bahero kungja kisa sadi tuni asal gare kore ingke guys seng jeranya main tuto sopakya tini hape no gari kom agi gari bango satung bo tumani marung suka ron tungo no satung college asal main bareng tongre pa oro sok mala kesa thandar ka oro sakolo mung tongo bufang koroma kabang mabla gari tere karam na musal une tesa o sato matam tong kha no kapala nai ne ase ba o bo program khaima ka pura Kate kala bagan jora sokoite gari bang mane धीरे आस्ते आस्ते যতন না শিখি না গাড়ি চালকে বা গাড়ি ও সাইকেল আসতে জায়গা ও মায়ো এই হাদুলি উনকা এম্বুলেন্স দুটা লাইছে কা সাইকেল এতাম জানা খা ফায়ার সার্ভিস গাড়ি boro musa jang kata hai bokata nge bolong sa tongsa gari mami song thungai tong bo mai moi check le bil mane tikolog jabo mane tikolog bozor oh my god okay guys sing kala bagano sopakya taka Champanagar thanaku ane khorang khana phana mana nabar ne bagai jaga dos tong ta amba accident ngo mà kali bay xong rất là tay phụ của bay thì bên đã học và thăm
kali rok pancen yang jodar pakai aja lagi. Hingke nugi mangkana manai scooty chalgo ta kang ongkulo kaunai bono phwrwngmani tabuk tesa rengkha tabuk te kisa solika agi hingka ke porahang koi reng ustaring ongkulo ko tongto tini mustarok romine haino phwrwngui maro ke tabuk ka romna nanglia bono chalogui phaikya ang khanan doka kajak mwnui nyai nugi mangkana ang mukhang sitra khe thaske munija. Hingke chwng manai bikini mukhang sitra khe munui laijak pura satung manjagui mukhang kosom ongui nai hingke manai sao tabuklai nung chalokna nanglai ang mung chalokmaka ang tesa rengkha hinui nai hingke ang bono saka main dogo dogo hingka khe nung chalogui mano ba ar chini nok lama wngsi chalokmano hinui naikhe bo sao main road o mano hinui saka hingka khe ang bono hingka main road o mano hingka khe khwnani thaikhai main road o chaloklainai hinui saka khe bwsao habini gari koto nukha khe dara ang kiri hingka puro accident rok wngui nai himi rok mayang lai khelasik yathek bainai amtui rok salainai se haino ros munui lephai khe ta hingke chwng para o bo sopaikha nogo bo haplainai hingke tini ni blog hingka asuk jora töngjang sinai desini blog no hamjagui naithokjagui tongkha khe tei subscribe khaidi tei comments khaidi bye.